Kiyólla? Arakan Rohingya Salvation Army zibá mehénnot gorér, rait dine ek gorí félaiye, ibá hálla gorédde? Onorálla gorédde. Ibá onorár tonzim, onorár Daktor Mastor sáb, onorár tonzim. Moloi sáb, Cékul Hádis sáb, awam bái, en bekkúnor tonzim. Toi onorátti honó ocánti asé dé óile, aññí barbar yar ageyó onoráre dawot dilam. Onorátti ocánti asé dé óile, híinoré boóiyoré faham o tafhimor sáte islah gorí, sulh gorí, akhta ókkolóre, ya noboredde híinoré banaiyóre, ya buz nofadde híinoré buz fafán goríyoré, híinoré hamoré age boçá foré dé, yián hí behétor buzí aññí. Zona, zona maf gorí di. Aññí Allaré gowá banaiyóre, fura Rohingya koumoré gowá banaiyóre hoóidde, añáttu onorálla dilor mazé kiccú nái. Aññí onoráre maf gorí félaiyi, añáre zedúne gail dór, aññí tamam bekkúnoré maf gorí di, yián endilla háli zominor mazé, Arkanor zominottí, aññí fura Rohingya koumoré yián añár torfóttu pegam didde, ze bái ende niki añáre gail dór, aññí yar age zedúne gail diyé, bekkúnoré maf gorí di, ya ziíne gail dór, bekkúnoré aññí dilor sáte maf gorí di. Kiyólla bóliyoré hoilé, Allah subhanahu wa taala formadde, zodi tui Allaré maf soódde óile, tuiyó maf gorá cík, tuiyó maf gorí dibála. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Maf gorí do, dorguzor gorí do. Yián Allah taalar sifot, Allah taala beci fosón goré. Toi Allah hoódde, tui zodi maf soódde óile Allattú, tuiyó maf gorí do, oinno boni zagói. Tolla bóli aññí onoráre bekkúnoré aññí añár dilor sáte maf gorí diba nái. Yar baade añára gail kiyólla nodi hoilé, añára gail nodi kiyólla bóli hoilé, Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé zibá niki Allar organize hoiyé, Allah subhanahu wa taalar organization asé. Allah subhanahu wa taalar organize zibá asé, héçe kiccú hodún córot asé uá. Hokkán córot asé héçe bútore, ekkán córot ahér ki Allah subhanahu wa taala ki hoiyé, ولا يخافون لومة لائم. Ítara hoóde honódin hoóde gail node hoóde. Ítara dóilla boidde laán taan fúniyoré, fúni fela de, lekin gail node. Ibá. Endilla Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé cúrur mazé ayat tilawot goijjé, فلا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. Allah taalar ítara kafer ókkolor etaat no goittó hoiyé, munafikor etaat no goittó hoiyé, ar ítarar iza darir dóilla, ítarar toklif dóri, toklifor zoriya, ودع أذاهم, ítara honó porwa no goré hoóde, zibá Allar jamaat asé ítara hoóde, ítara hoóde, toklif edde hoóde ze izara sarir zoriya honódin ítara hoóde perecan no, ítara kiyólla توكل على الله. Ítarar bicóy Allar uore. Ítarar wokil uggúare banai diba. Ítarar wokil uggúa, zibáre niki kafi banai félaiye. Kafi ítarar laiba Allah, Allah uggúa. Allah subhanahu wa taala, وكفى بالله وكيلا. Uggúa wokil ítaralla. Toi añárar wokil óilde ibá Allah subhanahu wa taala. Ótolla añára perecan noi, aññí tamam báiyaindóre dilor sáte maf gorí.